The power of Etherfuse was the ability to let anybody participate in the ownership and growth of this technology. Lo que nosotros queremos y lo que estoy buscando con esta empresa es brindar una manera más fácil, más justa y más económica para que las personas puedan tener ahorros, inversiones y también mandar dólares y cualquier otra moneda que nosotros veamos que va haciendo sentido. It's going to put more money in people's pockets, and that's going to help a lot of Mexicans. The biggest issue was Mexico, if they can fix the remittance problem, has the ability to save or earn 15 to 30 billion more a year just by lowering the cost of remittances. Es increíble la cantidad de dinero que es mandada a México, pero también lo que es increíble es el porcentaje que todas estas empresas de remesas toman por hacer ese servicio. Es realmente injusto, pero no hay otra opción. In addition to that, loans, credit is really hard to come by. It's really high. And then just transacting in general. Half the population is bankless, so there's a huge need for the services and opportunities that banking provides. And despite the fact that half the population is bankless, they all have mobile and internet penetration. Etherfuse either is the catalyst for, or at least introduce the idea of bringing value capture to the communities where value is created. Decaf, we're trying to solve two things. You know, being able to spend your crypto, but also save US dollar value in our wallet. But there's one piece of the puzzle which I think we need Etherfuse, and that is to thrive, to get investment. They're obviously setting up a validator node, and you can get returns from investing in it. With blockchain infrastructure, we can set up the systems that power and approve transactions on the blockchain locally, and we can create DeFi tools that support and reinforce that system's profitability. And so as a community grows with adoption in blockchain technologies, DeFi, transacting, they can also own a piece of this validator, and they can invest in, essentially, or own the growth of this technology, and those jobs, those profits, those potentials can stay in the community. Ambas empresas tenemos la visión de cómo queremos que sea blockchain y de cómo queremos que esa tecnología sea usada en México. Y queremos que sea usada para resolver problemas y para traer nuevas oportunidades. Y un objetivo claro. Entonces, yo creo que Decaf y Etherfuse juntos van a hacer una muy buena mancuerna para nosotros ser la interfaz y facilitar todas las herramientas que Etherfuse está trayendo a México, lo cual es para mí algo increíble. I think with Decaf and Etherfuse, it's the great symbiotic nature of value creation and value capture. So without applications and entrepreneurs like Decaf, you really can't demonstrate the growth happening in a local community. That's why people can get benefit from these type of products. It's not, for example, fees going to a bank. It's not one entity or one person, one CEO taking all this money. It's about, Web3 is about distributing this part of the internet, this value from the internet to everyone. Everyone can actually participate in this. Con nuestra aplicación y a través de la tecnología de blockchain, el dinero que tengas en tu aplicación, tú vas a ser el dueño de él, no vas a depender de un tercero y además lo bueno de todo esto es que, pues como ya dije, no hay intermediarios. Entonces es realmente algo revolucionario, ¿no? And so your average unbanked will have really an intimate, easy interface to plan and prepare for their future, and they'll see those numbers, they'll see that value. En 5 o 10 años, como yo veo a Decaf y a Etherfuse trabajando juntos, es, para empezar, que la población ya tiene mucho más conocimiento, ya eliminó todos estos malos estigmas porque ya entendió realmente lo que es esta tecnología. Están usando la aplicación para así ahorrar dinero, mandar dinero de forma más fácil, invertir de una manera que es inclusiva también. Algo que a mí me llama mucho la atención es que he conocido a otras empresas que se dedican a permitir que las personas inviertan a través de blockchain.
Y entonces cuando les preguntas, ¿y qué tipo de personas pueden invertir? Me dicen, no puede ser cualquier persona, tiene que ser una persona que mete solicitud y debe de tener cierto rango económico, cierto nivel social. Entonces es como, se supone que blockchain debe de ayudar a que todo este poder sea descentralizado, a que cualquier persona tenga acceso a dinero, acceso a inversiones, y esto no lo está cumpliendo. And there's all different types of use cases. In Mexico, it's remittances. Like, let's get rid of these fees. Let's actually put that $30 billion back to the economy. Let's put it in the pockets of your family and friends here in Mexico. Let's actually get the benefit of the validator nodes returns to the local community, because they can. Anyone can participate in this. No one can stop you. And no government, no banks. And I think you're right. Like, we need leadership and understanding the opportunities to actually benefit the local communities or the local government, country, people.